Bakit ayaw give yan? Ha? Bakit ayaw gigib? Mm. Ah? Ah? Ano? Ano po? Opo? Aray ko. Ano? Ano po? Kung gigib mo yan? Gigib mo na sa akin? Ha? Baby? Wawa naman Lala, may sick yan eh. Kawawa naman Lala eh. Opo eh. Give me na. Give me. Give me. Thank you po. Wala na. Wala na po kasi. Wala na po. Wala na po yun. Oh, surprise! Yay! Hi! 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 Mwah! Flying kiss! Mwah! Flying kiss! Gigil! Flying kiss si Lala! Flying kiss first! Flying kiss muna! Mwah! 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 Give me! Thank you po! Wala na po. Kinuha na. Lala, wala na po. Kinuha na po ni Mami yun. Yay! Hating! Hating! Yay! Ding, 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 ding. Hi! Aba? Hi, baby! Hi! Opo. Oh, Give me. Thank you po. Wala na ulit. Kinuha na po ulit yun. Wah! Ito na, sige na. Oh, ito na, baby, oh. Yay! Thank you! Thank you po! Apo. May sick yan. May sick po si Lala? Wala. Strong yan. Ay, hindi. Wawa tuloy siya. Sorry. May sick po si Lala? Wala po. Wala po sick. Ha? Sabi mo. Wala po sick. Wala po sick. Aba, galit na po yan. Galit na yan. Ba't nagalit? Hindi po. Oh, galit na yun. Binabot ko na. Galit na yun. Galit. Kiss. Kiss mo na lang, Mami. Ala.